sagesse. Elle m'a dit, soyons amis, mais sans excès, sans rien de ces horreurs que l'amour autorise. Passe pour l'amitié, moins sujette aux accès, qui sait garder les tons dans une teinte grise. Je veux des sentiments paisibles et discrets, rien que tremper sa lèvre à la coupe qui grise, frôler la passion, sans fièvre ni secret, et surtout observer la mesure précise. Je croyais écouter la déesse Pallas, et, disciple forcé, j'admirais en silence cette raison si haute et si rigide. Hélas. Mais sur la borne étroite où leurs pieds se balancent, je voyais, étourdi de ces sages accents, l'amour et l'amitié boudaient en même temps.